nelimen Romesh Terang, neli non Nijang Karbi Anglong alongri ahavar angkang arlo along Dera Nokbare labangso ahavar alongsi neli nanghumri lo. Lapen labangso Dera Nokbare ahavar angkang arlo along dak Harlongchebat Terang arong labangso ahavar ba labangso arong asar akengri ba aboha alongsi neli nanghumri lo. Lapen alangphan neli non chihut chiput pon, matangte alang pen neli kacharjuji abangke, aphrangsi nangli men than-ik tha. Kardom, aphrangsi Karbi Headlines a channel abutung rangkli atum aphan kardom pajirlo. Kardom. Nelimen Dhonsing Terang, lapen neli dak arong asar lo. Lasi nanglitum Karbi Headline laso channel pen nangkahumri kevang apot, nangtum aphan puthot ako kardom pajirlo. Lapen nanglitum ba iphu akai ahut ladak rong kachokim cheng labangso amen lapen ke angthun ove ko-an ma labangso nangli kadokave arat aphan than pachini ake. Lapulo, dak nelitum Harlongchebat Terang arong. Nelitum pini pen abarong kalilo. Dak ke rong barim lo, sar barim lo. Ha neliphu sar, Sarthe Terang. Sarthe Terang pensi rong chokim chenglo. Lapen adunthu vangthulo, neliphu Sing Terang lo. Neliphu Sing Terang pen ako nelipo Doksing Terang anlo, lapen Doksing Terang pen non neli Dhonsing Terang an nelitum ove phli lo. Ove phli lo. Lapen nanglitum labangso rong chokimdet pen ningkan ko-an si dopo la nangli labangso? Ai labangke neliphu sar ahut pen kachokim pulo pulote aningkan dovingpo. Athe pudamlo pulo pulote inut akai along halaso ahut ke ningkan 100 do pusi kipu. Sitame neli ningkan 101 pu alam abang pudamdetpo. Neliphu Sarthe pen, neliphu Sing pen, nelipo Doksing pen non neli an pulote ningkan 200 aba ba 300 le rai rai lapu-an ke dokok pubo. Dokok pubo. Non neli pen an akai abang. Laso rong chokim kecheng. Lapen nangli non iphu akai ahut pen ba ipo akai ahut pen labangso angthun ave nangli komantu pensi ba kopi arni, kopi aningkan pensi nangli laso angthun kedengdun chenglo? Neli aningkan abangke ning avedetlo, labang chipudakhedetlo. Sitame neli chethanlo pulote ning do kalang. Nelipo abang akai chihe apotsi nelipo abang akai chihe kajoine pensi neli bihek pen arta neli chor avela, neli rong abasapi neli chor chiri longlela. Neli 2004 aningkan pensi neli dak neliphu atum angthun, mate nelipo atum angthun pen neli rong chokim cheng. Lasi non pining an ke 2023 an lerok lo di, lasi lapu-an lerok. Lerok lo. Lapen labangso nangli rong along non dobom ke don ko-an lo la? Dak neliphu atum rong achokim pen non pini an abangke dak Nokbare ke nanglitum ta chinilo, nanglitum ta penan an Nokbare ahavar ke nanglitum lapen alongri kaprek pusitame nanglitum dambom arjubom sitame. Dak la Nokbare abangke laputhoi an padeng abangke adon do, sitame nanglitum pula inglong apart abangke inut arong asar along pen don pho veta do, lapen inut arong asar along pen don pho veta do. Habis tame dak neliphu atum rong achokim ahut abangke don phli-et pusi kipu. Lasi non neli kachari long apor an abangke nelitum don 25 an nangpleng. Oi. Ante la nanglitum labangso Harlongchebat ahavar angkang arlo along nangtum rong asar bang ko-an dolo, labangso chethan nangthan pachini. Dak nelitum ke kejapon kong hade Longsing Tokbi kejapon ateng dak Harlongchebat along isi a-committee do, dak nelitum Harlongchebat det pu kalilo. La Nokbare angkang along ke isi arlok pen, mate isi area pen, isi a-committee seng nangji. Pulote la senglo pulote ilitum kevangji lang ephrang arlo sitame rong achari, rong achalom, lapen rong asar atum, serkote do-an atum pusitame kachirum kacherek lapen kikhi amo kerok amo keran amo pusitame ilitum birta chala pusitame chipi longdap prang pu pu. Laso na pingkhar ateng pen ilitum ladak Harlong Chebar along Nokbare longri Sar Habe Amei aro amen do. Telhor Amang Sar Chingri Amei pu. Lasi ladak la Telhor Amang Sar Chingri Amei aro along nelitum pangrumpet neli dak rong asar pen chenglok nelitum sar bang krethrok do. Krethrok. Kadokave pen. Kadokave pen bang krethrok do. Oh, lapen labangso non nangli rong asar pen kaprek kaprek ako nangli kopine aman dothu ma lo nangli non? Lalo, nangtum nangkarju me-olo. Neli, non neli le laso aman nangji, lapen non neli le laso aman ne dengji, lapen ne laso aman deng pen ne thi ingtung dam ingtung pu neli le kachuri kachohang lapu kali. Lake bohet jong neli pulo, ha neli phusar ahut pensi laso aman abang ke dengbom, lapen dak Nokbare angkang along abang ke non la nanglitum a-channel Karbi Headline kelang a-channel akorte an pusitame lake chiniji, lapen chini pame ka, ove kimi atum chini puthai pusitame akesar atum an abang ke lake chini. Lasi dak rong asar ta rong asar, gophong asar ta gophong asar. Amat neli man ke, non neli le gophong asar ke van kachonam lapen rakom kecho pu kalilo. Lake ha neli phu ahut pen ta rong ta rong asar lo, lapen gophong asar ta gophong asar lo. Amat non neli ta kedamtang Vosik achiklo nanglitum ta theklongji social media along, neli rakom cho-alo. Neli phu atum nangthun ateng pen, kong habe epingkhar ateng pen gophong asar cho nangji pu mati neli gophong asar aman ta neli non klembom. Klembom. Oke, nangli invest mane manmi lo. Manmi lo. Isi abang ke rong asar, rong asar. Isi abang ke gophong asar. Gophong asar. Mesen bom. Lapusonsi non nangli non kaprek kaprek rong rup ajo lapen ke nanglitum la nangli rong along ningkan isi along pen kopi pisi arnam aphan kachiki kachetheng kedo lo lapen kopi sa nangli. Dak nelitum rong isi. Oh, rong isi. Rong isi pulote nelitum ke ningkan isi, ningkan ejang. Rongker, rong ok alongsi pondetlo. Oh, oh. La nelitum ke Pirda Rongker pusi pulo. Aphrang neli phu do ahut abang ke ajo anar lo do, tame la ajo abang neli thekthedet apotsi, hala ajo an abang pon nangnelo pusi nelitum la Pirda Pirchung chonnang pusi nelitum la Pirda Rongker pulo. Lasi la Pirda Pirchung along nelitum ke la ningkan isi aphan ke rong isi pen nelitum somekar somekar pen chipi chingvailo. Amatsi ladak aphan do-an aphan ke nelitum la ardomlo, lapen chepamelo. Lasi non puan ta nelitum lapusi mebom vangbom nelitum merong charibom. Lasi non ta nelitum me-etbom. Ahoklo, alangli kadokave aphan kachinidunlo. Lapen ke alangli keme kangjang anta, mane klardak vaisap pen nangpachinidunlo. Kardom. Lapen labangso nanglitum arong along chethan nangkoklo, lapen ke ison pine sorkar kachari labangso ladak constituency along ke non dobom ke komatlo nangthan pachini. Nelitum kedodunbom lake dak Harlong Chebat, lapen constituency abang si lake nangkarju apot, lake Hamren constituency si puri, Makha Narkek, lapen MAC abang ke nanglitum kachinilo, dak ke Mongol Sing Timung si ningkan ingkoi anbak charilo. Lasi dak abang ke nelitum Harlong Chebat along PS along si neli kedo. Lapen la rong rup ajo nangli rong ahavar angkang arlo along kopine nangkerap ason son labangso aphuthak, ba nangrap re pu seta, ba kopi pisi nangpi pajir pu seta labangso aphuthak nangli than pachini. Labang ke alangliphan sorsa dam lapen ro damji pu athai neli longdamde, athe neli kejui amat ta lapu-an juidundedet. Thoiphis tame rong asar putangdet apot. Dak neli rong amat ke Mongolsing Timung ke la ningkan ingkoi charidet aphi pusitame, charidet pu aphi pu thoiphis tame kelang abang ke avelang bon. Tovar pusitame nanglitum ta pom het kevang theklonglo, tovar ta avelang. Lapen pini rong kerset puta pining hetsi hiri nangkekimpilang. Lasi nangkerap-o puta, nangrap-olo puta neli ro athai avelang. Lapen nangrapre puta neli, nangrapre pin puta neli alangliphan puthai avelang. Sitame ahokpet abang ke neli ke rong asar, neli mekar aphan akerap akerapre neli hini apot. Amatsi akerap abang ke nelitum long-o-e na. Non dobom. Non dobom, non kacharibom, non IM lo. Timung asangho along pen ke nelitum long-o-e lang, boreng avarsai punon. Ba rong tovar la, tovar ke nanglitum ta non theklonglo, laso acheleng atovar tame. Jadi la komantu aningkan pen sitame ave. Lapen pini lang kejunji, lang avarsai sitame, ring pini pini sitame nelitum aphan la non Mongolsing kedo akai hor bagan nangpipelang. Non nelitum kachesokbom ta lake kekhitang Lindok Ronghang adin ahutsi neli pusi, jadi ke hangdunlo. Hala ahut ke Autonomous Council pu kalilang pusi kipu. Hala ahut ke MDC Ronghang asangho kalitang Lindok Ronghang MDC abarim pensi nelitum aphan ring isi nangpidun. Oh. Karena Mongolsing Timung along pen abang ke, kam hajong neli pulo, akelong do-e lang. Oh, oh. Akerap long-e lang. Oh, oh.